Matras tamu pa pu. Daming tao, oh. Meron pa. Ano, 30 sila? Ay, 30 sila. Di ba matabi tayo? Malabot ba yan? No? Yun! Meron pa, no? Meron pa dito. Meron pa? Tignan mo. Matanggal yung belo. Tapos, diyan ako, ay, hindi ko natanggal. Hello! Dito pa ako dun, oh. Saan? Dun, oh. Wala, joke lang. Ikaw talaga, eh. Uy, sino yan? Jesus. Uy, ba yan? Kilala ko yan, di ba yung Jesus nakrus siya? Ang krus siya dyan. Krus. Kukunin ko anak niya. Ano? Kukunin ko anak niya. Bakit? Kasi baka matapon. Kasi mamamatay yun. Kasi King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting kabengian ban saksian ing pamisalubung ding pakamalan tamung miindu, ing sinubling mebie Ginu, at ing Nuan a Birhen Maria. Ibat king dalumdum ning lungkut ampon tangis, papunta king sala ning tagumpe. Paganakan na kekatamu niti, ing dusa ampong kasakitan aliwa ya ing wakas. I Kristo a sinubling mebie at migtagumpe laban king kamatayan, pagkalaman na katamung kanuanan ampong kapanayan. King pangalako na ning belo ning lungkut, manana sanang mikatnuan lang tula, pag-asa ampong matibe kasalpantayanan ring kekatamung pusu. mu lukas na, Maria, ing lungkut mu mepupus na. Sinubli yang mebie ing Ginu, anti ing gingkas na. Aleluya, aleluya. Masakit yang ilako yan. Ing pile ni, masakit ing pile yan. Manalangin tamu. Mayupayang Ibpa, miglalang king sabla, ing aldo iti, yang aldo ning tula ning Paskua, magmasusi kami king pamanyubli nang mebieng Jesus, at magsadya kaming kayabe nang Maria, ing indu ning keyang Anak, a mapalad migdala kaya king sepupunan na, tune ne ping sinubling mebie. Kapamilatan ding panalangin nang Maria, saupan mu kaming parating mibiebie king sala ning pamanyubling mie, a pigtagumpe ning Anak mu para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tune ya ping sinubling mebie ing Ginu, ume na kayu king kapayapan ban maging patutu ning keyang kayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Happy Easter kekayu. The light of your love is shining in the midst of the darkness, shining. Jesus, light of the world, shine upon us. Set us free by the truth you have bring us. Shine on me, shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Okay, Angels, diretso po tayo.